ko. Ligaya king pa ampon king anak ampon king banal na Espiritu. Anti mo ay sadyarang ligaya ba't king kamumulan ngenit kapilan man manggaman king alanangga. Amen. Ding Mister, ini pong sasalpan tayo kung king Josig pang may pangitutuloy na lang king banwat yato at Yeso Kristo nga. Nakabugtong nga ginuta mo. Pinagliging upayan ng banal na Espiritu, may bayit kang Santa Maria Virgen. Lina sa lalang ng Poncio Pilato, mi pako king krus, mete at mi kutkot. Tinipaya ka ring mete, king katlong aldo sinubliyang medye, pepaitas si banwa, makalukluk, wananing Diyos, sigpang may payan tutu. Ibat ka rin magbalik yan namang keti, ban mo kong karisab lang magyempong may mamate. Sasalpantaya ko king banal na Espiritu, king Santa Iglesia Katolika, king pamisamak daring santo, king pangapatawad daring kasalanan, king pangasublirang niya dingnete, at king diya alalangga. Amen. Igpami at yukaban wa misamban niya lagyong udatang kay kaming kailan mi mapamintuan lulub kaya soli pantiban wa. Ikaw mi ngaldo ngeni poni paraan kay kami sala mi kaya. Antin pamamatawad mi karing may kasala kay kami. Mga mo kay paisa ulkintuk sunay kabus king sablang maro. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya inginong Diyos at yukeka, nuan ka karisab lang babay at nuan niya panaman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan, nginit ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya inginong Diyos at yukeka, nuan ka karisab lang babay at nuan niya panaman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kay makasalanan, nginit mo ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, inginong Diyos at yukeka, nuan ka karisab lang babay at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ng Diyos, ipanalangin kay makasalanan, nginit ning oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak at ligaya king Diyos Espiritu Santo. At mo'y sadyaring ligay, ba't king kamumulan nginit, kapilan man gamang king alanganga. Amen. O Diyos igpa, Diyos anak at Diyos Espiritu Santo, yan pang mi po limang dekada na ning misteryo king tula, na ning kasanto-santosan rosario ng ning Mala Birhen Maria, para kariting makatuki muna king particular intensyon o kapag nasana ning Santo Padre Francisco, makanyan mo naman para king para king pamipasalamat mi karing maglapo kalam material at spiritual, pagkalog mo kay kami ng altol doming pamibiyebye, lalo na yung mga nabibigay mo kay kami, indano pa hinam mo kay kami ng pangisnawan mi. At ang timuring masikan at matibik asalpantayanan kapanaligan tiwala, lugod kay kayo at lugod king karaparang tao. At ang timurin king pamagtiwala mi kay kayo at pamaglugod mo mi kay kayo. Makanya mo naman parang kabayapan mabilugaya ito, lang naging kaya kaming bansang Pilipinas. Rin sablang Pilipinong, pamilyang Pilipino, daranas manok na king yalwang sepo na ning yato. Anti mo rin para king physical at spiritual pamanuliyo, karing kapasakit miging kaya ngatawan, lalo na in COVID-19 pandemic. Katatawlian po para king kapayapan na rin sablang kaladwa king purgatorio. Lalo na po rin kaladwa rin kaya kaming mayang ubi kamaganak, kakaluguran, at kaparang tao magsulbi, sinuyo king kaya kayong parokya kini San Rodas, parokya na San Rodas Tadeo.
Solo. Sulu na kaning metolelangan, ikahing bulaklak sa riking lekwan, inyapin mo meto ketawan, duroroking kekang kabanalan. O induning Diyos, malulos ka sa karening talasuyo mo. Patawad ko po, ke kami Hindu, birhening pakalulo. Sulod na kaning medolelangan, ikaing bulaklak sa riking legwan, inyapin mo, meto ketawan, duroroking kekang kabanalan. Yung mumunang misteryo, king tula. Yung pamikatawa ng tao, yung anak na ng Diyos. Yung Anghel Gabriel, yung Anghel Gabriel, tiburane ng Diyos, karin Nazaret, yung meto nga berhen. Maria, yung lagyuning berhen. Di natangyak kaya yung Anghel at ngana. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing Ginoo at syuke ka. Tutuyang melingas-ngas alub i Maria, uli na niting amanong sinabi ning Anghel. At isip-isipa na nung nano ing kabalduga na niti. Ngaya kaya ning Anghel, Maria, eka mitatakutan, hulingin Diyos, meging malam yalog, keka. Milamnan ka at ibait me, ing metong ay anak alalaki, at pamalagwan meng Jesus. Maging marangalya at mayawos yang anak ning kakatas-katasan a Diyos. Ating kayang kayarian, mapupos kapilanman. Nga nang sinabing Maria, king Anghel, makananong mapalyari iti kabang ako birhen ko, pekibat ning Anghel. Ing banal Espiritu Santo datang yake ka, ating upaya ning Diyos, lilungan ka. Uli na niti ing banal amibait ke ka, mayawis yang anak ning Diyos. Ako ing talasuyo ning Ginoo, nga ng Maria, malyari kabud kanako, anting ginggas mong amanong. Igpami at yukabanwa, isang banyilag yung mudatang ke kami, ipamintuan ng lugat oris mantibanwa. Inga kanan may kingaldo, ibiyam kingaldo ngeni, ampuni pataan mo kay kami, salam mo kay ka. Anting pamit sa matawad may karing may kasala kaya kami, mga emo kay paisaw, king tukso, nunay kabos king sablang marok. Wapo Mariamit mo kaking grasya, ing ganun Diyos at yukeka, nuan kakarisablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Indo ni Diyos, ipanalayon kay makasalanan, ngayon at ngores ng kamatayan mi. Amen. Wapo Mariamit mo kaking grasya, ing ganun Diyos at yukeka, nuan kakarisablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin ko yung makasalanan, ngayon at ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing kinong Diyos sa tsukeka, nuan kakarisablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin ko yung makasalanan, ngayon at ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing kinong Diyos sa tsukeka, nuan kakarisablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ino ni Diyos, ipanalangin ko yung makasalanan, ngayon at ning oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, ing kinong Diyos sa tsukeka,
Nuan ka karisablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin kay makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos sa tiyakik ha. Nuan ka karisablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin kay makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos sa tiyakik ha. Nuan ka karisablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin kay makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos sa tiyakik ha. Nuan ka karisablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin kay makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos sa tiyakik ha. Nuan ka karisablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin kay makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang ginong Diyos sa tiyakik ha. Nuan ka karisablang babay at nuan niya pa naman ing bunga ni nga tiyan mo, Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin kay makasalanan, ngayon at ng oras ng kamatayan mi. Amen. Ligaya king igpa, ligaya king anak at ligaya king Diyos Espiritu Santo. At mo isadyarang ligaya, ibating kamumulan, ngayon at kapilan man manggamang king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawaran mo ka rin kasalanan mi. Iligtas mo kayo po king api ng impyerno. Idala mo sa pagwawalig ng nagdwala ng lalaring mga ilan na hindi kayong pakalolo. Aldo ka Maria, gagalek ket masinta, uliyay kekeng indu, malugut kekeng tutu, king dalise pamamuri, king renang matas dili, ausan miyang birhenindu, malugut kekeng tutu. Ing kadong misteryo king tula, ing pamanandalo ng Birhen Maria kang pisa ng Santa Isabel. Ginayak yay Maria, at marapal yang minta king meto nga balen, king kabundukan ng Udia. Mintaya king balen ang Zacarias, at dinina ng Maya Payora si Isabel. Inyang dimdam ng Isabel, ing pamangamano ng Maria, ing anak king Sepupunana ginaloya. At Isabel, kitmuan niya king banal na espiritu, migsalita ing masikan, nga na, nuan ka karing sablang babay,
At nuwan niya pa naman, imbungan ni ngatyan mo. Nuwan ka uling paniwalan mo, kinging pengako na ke kaning ginu, mi paltutu. I Maria sinabi na, ing puso ko pupuryan na ing ginu, magsayayang kaladwa ko, uli na ning Diyos saka akong talapagligtas, uli na ako kedingwan, akong maluka ng talasuyo, manibat ngeni, aw sanda kong nuanding sablang tao. Mga ragula bageng de patana ka na ako ning mayupahin Diyos. Banaling lagyo na. Kalunusano ring makitakot kaya, karing sablang mitukituking lahi. Inatyat ning mayupaya ng takde, at simbulat no ring mangata sa lub. Ketang kapalulwana karetang nasa. Bigsak no ring hari ibat kareng karelang trono, at ilang tinas na ring atsuking kababan. Pekabisyano ring danupan, karing mangaya pabage, at pepalakwano nga lang darla, ring mabandi. Igpami at chubanwa, misambanin lagyong. Datang kay kaming kayarian mo. Mi pamintuanin loob mo kay tisulip antibanwa. Ing kakanan mi kingal doldoy, bem ko ingal doy ngayon ipatawad mo rin kisala mi kaya kating pamatawad mi karing bikas salak kay kami. Mga ay mo kay Pai Saul, king mabayat ang kapagsubukan, ay kabos sa balang marok, tukso at marok. Amen. Bapo Maria mitno kaking grasya, ang Ginoon Diyos sa tsukeka. Nuan kakarisab lang babay at nuan niya panamanin mo ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, intunig Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at kung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mitno kaking grasya, ang Ginoon Diyos sa tsukeka. Nuan kakarisab lang babay at nuan niya panamanin mo ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, intunig Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at kung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mitno kaking grasya, Inginin Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa babay at nuwan niya panamanin mo ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, intunig Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at kung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mitno kaking grasya, inginin Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa babay at nuwan niya panamanin mo ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, intunig Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at kung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mitno kaking grasya, inginin Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa babay at nuwan niya panamanin mo ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, intunig Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at kung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mitno kaking grasya, inginin Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa babay at nuwan niya panamanin mo ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, intunig Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at kung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mitno kaking grasya, inginin Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa babay at nuwan niya panamanin mo ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, intunig Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at kung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mitno kaking grasya, inginin Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa babay at nuwan niya panamanin mo ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, intunig Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at kung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mitno kaking grasya, inginin Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa babay at nuwan niya panamanin mo ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, intunig Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at kung oras ng kamatayan mi. Amen. Bapo Maria mitno kaking grasya, inginin Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa babay at nuwan niya panamanin mo ning atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, intunig Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, ngayon at kung oras ng kamatayan mi. Amen. Ligay king pa, ligay king anak, ligay king Diyos at tsukeka. At mo sa jar ng ligaya, ba't kang kamumulan, ngayon at kapilan man manggaman, kinalangangga. Amen. O Isus ko, patawaran mo ang kasalanan mi, ligtas mo kay king ating impyerno, idala mo sa aking banwali sa belang kaladwa, lalo na ni mga kailangan kay kayong pagalulu. Birhen Santo Rosario, Panalangin mo kami. San Jose, Panalangin mo kami. San Judas Tadeo, Panalangin mo kami. Santo Cristo del Perdon. pakaluluan mo kami.
Immaculate Mother, we come at thy call, and lo, at thy altar, before thee we fall. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. In grief and temptation, in joy and in pain, we seek thee, our Mother, nor seek thee in vain. Ave, Ave, Ave Maria. Ave, Ave, Ave Maria. Ikatlong misteryo, king tula, king pangabayit ng Jesucristong ginutamo. Kabang atilo Belen, mirasing oras ning pamanganak ng Santa Maria. Bait ni ing pangani ng anak kalalaki, binalot ning lampin, kinirani king lalabangan, uling alang lugal palakarela, king pipaglayunan. Ing sakop namo ning lugal ay ta, ating mapilan na pastol king marangle, lalamayan dong babanten ding tupara, ing anghel ning ginubig layang pipakit, karela nga na, ing anghel karela, eko mitatakutan, uling paglalara kong maya pabalita, amonye maragulatula karing sablang tao, uling king benging iti, king balen ning aring David, mibay tiyang kekong talapagligtas, ing Kristong Ginoo. Ligaya king Diyos, king kakatas-katasan, at king labwad, kapayapan karing taong mayap papilubluban. Emelampat kay Batnanita, dinatangla Jerusalem, ding mapilan ang mga biyasa, menibatan la kingaslagan. Pengutang da, nuya ka rin ing bayang bayita, ari, daring Hudyo, ginatangkeketi bamayang samban. King Belen ing Huda, uling sinulat ning propeta, ika Belen, king labwad ning Huda, kaya malibatan, ing metong pamuntok, manibala, king Belen kung Israel. Kalubda king bale, isnanding anak siping ng Mariang Hinduna, siniklawod la king harapan alapana at simbande, at ilang panganandeng regalong ginto, insenso at mira. Igpamiatyo ka ba nuwam isang banyilag yumadatang kay kami, kaya rin mong ipamintuan loob kay solipan ti banwa. Ing kakanan mi king aldo, ibiyam kay kami king aldo ngeni, ampuni patawon mo kay kami, mi kasalan. Antin pamamatawon mi karing mi kasala kay kami, mga mo kay Paisaul, king tukso no na ikabos, king sablang marok. Papa Maria, mit mo ka king grasya, ingilong Diyos sa Tiyakeka, tuwan ka karisablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalayon kay makasalanan, nginit ng oras ng kamatayan mi. Amen. Papa Maria, mit mo ka king grasya, ingilong Diyos sa Tiyakeka, nuwan ka karisablang babay, at nuwan niya pa naman ang bunga ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Ino ng Diyos, ipanalayon kay makasalanan,
Ngenit ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka, nuan kakarisa belang babayat, nuan niya paramaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngenit ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka, nuan kakarisa belang babayat, nuan niya panaman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngenit ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka, nuan kakarisa belang babayat, nuan niya panaman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngenit ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka, nuan kakarisa belang babayat, nuan niya paramaning bunga ni atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngenit ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka, nuan kakarisa belang babayat, nuan niya panaman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngenit ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka, nuan kakarisa belang babayat, nuan niya panaman ing bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngenit ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka, nuan kakarisa belang babayat, nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngenit ing oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo aking grasya, ang Ginoong Diyos sa tsukeka, nuan kakarisa belang babayat, nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Yesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kay makasalanan. Ngenit ing oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king at ligaya king Diyos Espiritu Santo. Ante mo'y sadyarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man gamang king alanganga. Amen. O Jesus ko, patawanan mo rin kasalanan, nangirigtas mo kay kinapinan ng impyerno, idala mo sa pagagayaban mo rin sa blang kaladwa, lalong na rin mga ilangan king kayong pakalolo, Berhen ning Santo Rosario, Ipanalangin mo kami. San Judas Tadeo, Panalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdón, Pakaluluan mo kami. Aba Ginoong Maria, napupuno ka ng grasya, ang Panginoon ay sumasa iyo, bukod kang pinagpala sa babaeng lahat, at pinagpala naman ang iyong anak na si Jesus. Santa Maria, Ina ng Diyos, ipanalangin mo kaming makasalanan ngayon at kung
kami mamamatay. Amen. Ing kapata misteryo, ing tula, ing pamidaw na ning Ginoong Hesus, king templo ning Jerusalem. Mira singaldo banto parandar Jose at Maria, ing yuyutas ning batas ng Moses. Delare ng anak king Jerusalem, baniyain king Ginu. Ating meto nga lalaking manok nangan king Jerusalem, ing lagyo na Simeon. Metong yang taong banal at ni katakot king Diyos, panayan ning pangaligtas ning Israel. Te pabalo ni kaya ning banal na Espiritu, kingeya mate ang gangenayakit ing Kristo, ape nga ako ning Ginu. Injam ding pengari ng Jesus delare king templo, bandaptan ning yuyutos ning batas. Kimuna ning Simeon ing anak karing kayang takde, at pe pasalamat siya king Diyos. Ginunge ning tiparan mening kaya kang pengako, pabren mo na akong painawa, ining kaya kang alipan. Ikit damo ring matako, ing kaya kang pamagligtas, ake kang sidya harapaning sablang bansa. Metong asala, apakilala, king kaya kang dalan para king pagano at munye dangalan king Israel, ake kang balayan. Binindisyon Simeon at nganak ang Maria, pinili ning Diyos itang anak para king kapahamakan at king kaligtasan ding dakal king Israel. Dapot ding dakal latao, di bakande. Mi bulalag ing kaisipan daring dakal at ing kalungkutan na kasintaram ning meto nga sundang, sugataning puso mo. Nigbalik la Nazaret, Galilea, ating anak may ragulyang meging masikan, may biyasa, ating grasya ning Ginu, at tsukeka. Igpamiat yung na, bisang manin lagyo, datang kay kami kayarian mo, mi pamintuan in loob mo kay sulip antibanua. Ingka kanan mi kingaldo-aldo, ibigay mo kaya kami kingaldo ngeni. Ang po ni patawad mo kaya kaming sala mi kaya ka, anting pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami. Nunay mo kay Paisaol king tukso, nunay kapos kisablang marok. Amen. Bapo Maria, mitno ko yung grasya, Ginoong Diyos sa tsukeka, wan ka rin sa blambabay at nuwan niya panamanin buong nga at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ko yung grasya, Ginoong Diyos sa tsukeka, nuwan ka rin sa blambabay at nuwan niya panamanin buong at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitno ka king grasya, Ginoong Diyos sa tsukeka, nuwan ka rin sa blambabay at nuwan niya panamanin buong at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitlo ka king grasya, Ginoong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blambabay at nuwan niya panamanin buong at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitlo ka king grasya, Ginoong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blambabay at nuwan niya panamanin buong at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitlo ka king grasya, Ginoong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blambabay at nuwan niya panamanin buong at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitlo ka king grasya, Ginoong Diyos at tsukeka, nuwan ka rin sa blambabay at nuwan niya panamanin buong at siyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan,
ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitlo ka king grasya, Ginoong Diyos at ka. Nuwan kakarisa blang babay at nuwan niya panaman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitlo ka king grasya, Ginoong Diyos at ka. Nuwan kakarisa blang babay at nuwan niya panaman imbungan ng atyan mo, Jesus. Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mitlo ka king grasya, Ginoong Diyos at ka. Nuwan kakarisa blang babay at nuwan niya panaman imbungan ng atyan mo, Jesus. Ligaya, Santa Maria, Induning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Igpa, ligaya king Anak, ligaya king Espiritu Santo. Anti mo, isa jarang ligaya, iba't king kamumulan ngent, kapilan man, mangkamang king alanangga. Amen. O Isus ko, patawaran mo yung kasalanan mi, ligtas mo kay napiking pierno, yuli mo banwaring sablang kaladwa, lalong-lalo na ling mangailangan king kayang pakalulo. Hinduning Santo Rosario, Ipanalain mo kami. San Jose, Ipanalain mo kami. San Judas Tadeo, Ipanalain mo kami. Santo Cristo del Perdón, Pakaluluwan mo kami. Virgen que en du nuan ka karisablang babae nuan ka karing anak ng Adan uling keka yami bait ing mengabos nuan yan ing talasuyo ning Ginoo nuan ka o Maria ikarangal naning banal ng balen at ligaya ning Israel, Maria, ikarangal ning banal ng balen at ligaya ning Israel, Maria, pasbol naning banwa, tala karing maglakbe sa slag, dalan painturo kang Kristo sa upan mula ding anak mo Maria nuan ya ing talasuyo ning Ginoo nuan ka o Maria ikarangal ning banal ng balen at ligaya ning Israel, Maria, ikarangal ning banal ng balen at ligaya ning Israel, Maria,
ing kalamang misteryo king tula, ing pangayakit na ng Ginoong Hesus Kristo king templo ning Jerusalem. Inyang Jesus, labi ng adwang banwatwa, megi pamiestala antimo ing sadyara ng daraptan. Kaya ba't ning testa menulila, dapat ing anak ka Jesus, pepay lakwan ya Jerusalem, era apansinan iti ring pengari na inisipda kaya berane king grupo na, migbalik la Jerusalem, ban panintunande, katungaldo at agmandya mo rin kilob ning templo. Makaluklok ya libutad ding talatururing Hudyos, makiramdam ya at mangutang karela. Lingsab lang may karamdam kaya, may nga pamulalala king kabyas nana at pakibat. Nga nang induna kaya, anak, bakit depatan mo kaya kami iti? Itatang mo ampon ako, migaganak aking meninton keka. Pagibat na karela, bakit pedinton yu ko? Ayuwari balo king kailangang ngwatsu king balenang igpako. Dapat era ayn tingyan ing burinang sabiyan. Jesus, kaya bereng migbalik Nazaret, meging mapamintuya karela, sinikap na ang Maria iting bage, king puso na. At Jesus, sinulong ya, king kabyasnan at king edad, at grasya, harapan ng Diyos, at ng tao. Bapo Mariamit mo kaking grasya, igpami at syukaban mo, misambay ilagyo mo, datang ke kami ing karyan mo, mi paminpanilo mo kahit suli pantibanwa. Ing kakanan mi king aldoldo, ibiya mo kaya kami king aldo ngeni, ampo ni patawad mo kaya kami ing sala mi kaya ka. Anting pa mamatawad mi karing mi kasala kaya kami, nunoy mo kaya paisaul king tukso, nunoy gapos kisablang marok. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ganong Diyos sa tsukeka, nuhan ka karisablang babay at nuhan paraman ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Papo Mariamit mo kaking grasya, ing ganong Diyos sa tsukeka, nuhan ka karisablang babay at nuhan paraman ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, panalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ganong Diyos sa tsukeka, nuhan ka karisablang babay at nuhan paraman ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ganong Diyos sa tsukeka, nuhan ka karisablang babay at nuhan paraman ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ganong Diyos sa tsukeka, nuhan ka karisablang babay at nuhan paraman ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ganong Diyos sa tsukeka, nuhan ka karisablang babay at nuhan paraman ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ganong Diyos sa tsukeka, nuhan ka karisablang babay at nuhan paraman ing bunga ni atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayong makasalanan, ngeni at king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Mariamit mo kaking grasya, ing ganong Diyos sa tsukeka,
non kakarisablang babayat, nonya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsuke ka, non kakarisablang babayat, nonya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Bapo Maria, mit mo kaking grasya, inginong Diyos sa tsuke ka, nuan kakarisablang babay, at nuan niya panamaning bunga ning atyan mo, Jesus. Santa Maria, Indo ning Diyos, ipanalangin mo kayang makasalanan, nginit king oras ning kamatayan mi. Amen. Ligaya king Pa, ligaya king Anak, at ligaya king Diyos, Espiritu Santo. Antimoy sa jarang ligaya, iba't king kamumulan, nginit kapilan man manggaman king alananggo. Amen. O Jesus ko, patawaran mo rin kasalanan mi, iligtas mo kay kingapinan ng impyerno, at dalayaw po sana panwaring kaladwa, lalong rin nangailangan king kayong pakalolo. Birhen ng Santo Rosario, Ipanalangin mo San kami. Jose, Ipanalangin mo San kami. Lolas Tadeo, Ipanalangin mo kami. Santo Cristo del Perdón. Pakaluluan mo kami. Mother of Christ, Mother of Christ, what shall I ask of thee? I do not sigh for the world of earth, for the joys and fade and flee, but Mother of Christ, Mother of Christ, thee do I long to see. The bliss untold, which your arms Enfold the the treasure upon your knee. Ing litanya ning Birhen Maria. Ginoo, pakaluluan mo kami. Kristo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Ginoo, pakaluluan mo kami. Diyos, igpabanwa, pakaluluan. Diyos, anak, kamiyaklong king yato. Pakaluluan mo kami. Diyos, Espiritu Santo. Pakaluluan mo kami. Santa Trinidad, ameto nga Diyos. Pakaluluan mo kami. Santa Maria, Ipanalangin mo kami. Santa Induning Diyos. Ipanalangin mo kami. Santang Birhen ding Birhenes. Ipanalangin mo kami. Indu ng Kristo. Ipanalangin mo kami. Indu ning Santa Iglesia. Ipanalangin mo kami. Indu ning Divina Gracia. Ipanalangin mo kami. Indu nga lang kasalat-salat. Ipanalangin mo kami. Indung kalinis-linisan. Ipanalangin mo kami. Indu nga lang keumanan. Ipanalangin mo kami. Indu nga lang malit kinge matulid. Ipanalangin mo kami. Indu nga lang bakas kasalanan. Ipanalangin mo kami. Indung kairog-irog. Ipanalangin mo kami. Indung makapagmulala. Ipanalangin mo kami. Induning masampat a usok. Ipanalangin mo kami. Induning niglalang. Ipanalangin mo kami. Induning mengabos. Ipanalangin mo kami. Birhen na kapantas-pantasan. Ipanalangin mo kami. Birhen na sukat igalang. Ipanalangin mo kami. Birhen na sukat ibantog. Ipanalangin mo kami. Birhen na mayupaya. Ipanalangin mo kami. Birhen na mapamakalulu. Ipanalangin mo kami. Birhen na matibelub king mayap. Ipanalangin mo kami. Salamin ng katuliran. Ipanalangin mo kami. Luklukan ng kabyasnan. Ipanalangin mo kami. Panibataning tulaming. Ipanalangin mo kami. Lula na ning kabanalan. Ipanalangin mo kami. Lula na nasukat irangal. Ipanalangin mo kami. Lula na ning makamalidebosyon. Ipanalangin mo kami. Rosa nge pai si Paulaga. Ipanalangin mo kami. Tori ng David.
Ipanalangin mo kami. Torre ng Marfil, Ipanalangin mo kami. Balea Ginto, Ipanalangin mo kami. Kabaning Tipan, Ipanalangin mo kami. Pasbul ning Banwa, Ipanalangin mo kami. Tala ning Nunag, Ipanalangin mo kami. Kamasmas ding Salunan, Ipanalangin mo kami. Pagsakdalan daring makasalanan, Ipanalangin mo kami. Mapamatula karing malungkot, Ipanalangin mo kami. Mapanampun karing Kristiyano, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Angeles, Ipanalangin mo kami. Reyna ning Patriakas, Ipanalangin mo kami. Reyna ning Propetas, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Apostoles, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Martires, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Componsores, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Berhines, Ipanalangin mo kami. Reyna ding Sablang Santos, Ipanalangin mo kami. Reyna emengas naking kasalanan namana, Ipanalangin mo kami. Reyna miuli banwa kaladwat katawan, Ipanalangin mo kami. Reyna ning Santissimo Rosario, Ipanalangin mo kami. Reyna ning Pamilya, Ipanalangin mo kami. Reyna ning Karatunan, Ipanalangin mo kami. Reyna ning Metong Ketawan, Ipanalangin mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato, Pakaluluan mo kami. Kordero ning Diyos sa milalakoking kasalanan ning yato. Pakaluluan mo kami. Bapuray na, indong mapamakalulu, biyan ang pongyo mo, mga panaligan mi, bapuray na, igangausan mi, iking pepalakwan ay anak ng Eva, ikang pangisnawan ming malalam, daralong king mga tatangis, kiniking karinana ng luwa, nga manawari, patulunan mi, baliktad mo kami karing matamong mapamakalulu, ampon nung mapupus na ing pamaglakbay mi kitiking yato, ipakit me ka kami Yesus, ing bunga ng masampat ning atyan mo, o malagod, o mapamakalulu, o Santa Mariang Berhen, amayo mo. Ipanalangin mo kami, O Santang Induning Diyos. Bahami nga pangayon tuliran at adambang na ning pengako ng Jesucristo ang ginumi. Manalangin tamo, Diyos ming marugod, ampat ing buktong mong anak, king biyen at kamatayan at pangasuli ng lebye, pepakit meke kaming aplas ning biye alang angga, daptan mo sa po king pauli ning kasanto-santusan Rosario ning Berhen Maria, apakirasan ming daptan ing kalamnanda at layon ming akamtan ing pangakura, king uli na namang Hesu Kristong kinumi. Amen. O induring Berhen keking patulunan, ikang mingetula ampon kapayapan, king induming balen keking lalawigan, uling kalimbon mo karisablang dalan, ding barangay at purok karing kabalenan, agad minatili ing katahimikan. O Virgen de los Remedios, damdam ka king keking awos, iligtas mo ketikabos, ing sablang tukso at marak, ivyemuing kekang lunus, panalangin mo keking Diyos. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women,
and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Kilaganing Panginoon, anak ang Panginoong Banal na Espiritu. Amen. Amen. Kaya naman kaya rin ang